Lezzetli İkramlar kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve bir o kadar da lezzetli olan şahane bir börek tarifi paylaşıyorum. Yapılışı oldukça kolay, sadece 2 bezeden bir tepsi dolusu börek hazırlıyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden börek tarifimi nasıl yapmışım? Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Tarife öncelikle hamurumu hazırlamakla başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabına 1 su bardağı ılık sütümü alıyorum. Üzerine yarım su bardağı kadar ılık su, 1 paket instant maya, 1 çorba kaşığı kadar toz şeker ve yarım su bardağı kadar da sıvı yağımı ilave ettikten sonra spatula yardımıyla tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Tüm malzemeleri bu şekilde karıştırdıktan sonra ön mayalama işlemi için 3 yemek kaşığı dolusu unumu ilave ediyorum. Bu sayede hamurumuz hem daha yumuşak olacaktır ve hem de daha güzel kabaracaktır. Sizlerin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde karıştırdıktan sonra şimdi bir kapakla veya tabakla üzerini kapatacağım. Yaklaşık bir 10 dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi hamur mayası yeterince aktifleşti. Köpük köpük oldu. Bu şekilde olduktan sonra üzerine bir tane yumurtanın akını ilave ediyorum. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım ve azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ettim. Spatula yardımıyla gördüğünüz gibi hamurum yoğunlaşana dek bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Toplamda 4 su bardağı artı 2 yemek kaşığı kadar un kullandım. Kullandığınız unun ölçüsü unun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Sizler ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Hamurun orta yumuşaklıkta, hafif ele yapışan bir kıvamda olması gerekiyor ve hamurunuzu her zaman söylediğim gibi mutlaka iyice ve güzelce yoğurmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi hamurumu yeteri kadar yoğurdum ve toparladım. Şimdi üzerine bir streçle örtüyorum. Yaklaşık 1 saat kadar oda sıcaklığında mayalanması için bekleteceğim. Hamur mayalanırken ben de şimdi böreğin iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir tavaya yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Üzerine ince ince doğradığım bir tane kuru soğanımı ilave ediyorum. Ve bu şekilde kuru soğanlarımı kavurmaya başlıyorum. Böreğimiz pırasalı bir börek olduğu için 500 gram pırasayı ince ince bıçak yardımıyla doğradım. Soğanlar kavrulduktan sonra üzerine ince ince doğradığım pırasaları da ekliyorum. Ben böreği pırasalı olarak tercih ettim. Siz dilerseniz kıymalı veya farklı iç harçları patatesli olarak da yapabilirsiniz. Pırasayı tavaya ekledikten sonra ocağımı orta ateşe ayarladım ve sürekli karıştırarak pırasayı pişiriyorum. Beni buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Pırasalar yeteri kadar kavrulduktan sonra üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuzu ilave ediyorum ve yarım tatlı kaşığı kadar da pul biberi ilave ediyorum. Sizler dilerseniz damak zevkinize göre farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Baharatları da ekledikten sonra şöyle birkaç dakika kadar daha ocakta kavurmaya devam ediyorum. Daha sonra ocağımın altını kapatacağım. İç harcı da farklı bir tabağa alarak soğuması için kenarda bekleteceğim. İç harcınızın mutlaka soğuk olduğundan emin olun. Aksi takdirde hamurlarınızda, böreklerinizde yumuşama yapabilir. 1 saatin sonunda hamurum yeteri kadar mayalandı gördüğünüz gibi. Şimdi havasını alıyorum. Öncelikle elimi birazcık sıvı yağla yağladım. Şöyle hamuru biraz toparlayacağım ve yoğuracağım. Şöyle 1-2 dakika kadar. Daha sonra masama alıyorum
ve hamurumu açma işlemine geçeceğim. Tarif oldukça kolay bir tarif. Sadece 2 bezeden oluşan bir tarif. Şimdi hamur kesme aparatıyla hamurumu 2 eşit parçaya bölüyorum. Daha sonra hamurlarımı bezeledikten sonra teker teker dikdörtgen boyutunda o şekilde açacağım. Dilerseniz oklavayla da açabilirsiniz. Hangisi size kolay geliyorsa oklava veya merdane o şekilde dikdörtgen boyutunda fırın tepsinin boyutuna göre kullanacağınız fırın tepsinin boyutuna göre o şekilde açabilirsiniz. Hamur zaten çok güzel olduğu için gayet kolaylıkla açılabiliyor. Bu şekilde hamuru dikdörtgen boyutunda fırınınızın tepsinizin boyutuna göre açtıktan sonra gördüğünüz gibi oklavaya sarıyorum ve yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime alıyorum. Kenar kısımları kısa veya uzun gelmiş olabilir. Onları kenarlara doğru uzatarak dengeleyebilirsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra soğumuş olan iç harcımı hamurumun tam ortasına gelecek şekilde bırakacağım ve daha sonra her tarafına eşit bir şekilde kaşık yardımıyla dağıtacağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Oradan bakarak da tarifimi deneyebilirsiniz. İç harcını bu şekilde her tarafına eşit bir şekilde yaydıktan sonra kenara alıyorum tepsimi ve ikinci hamuruma da aynı şekilde açacağım. Ve ikinci bezemi de aynı şekilde merdane ile açmaya başlıyorum. Dediğim gibi tepsinizin boyutuna göre sizler de açabilirsiniz. Çok ince ve çok büyük açmanıza gerek yok. Bu şekilde ölçüleri ayarladıktan sonra birinci hamurumun üzerine ikinci açtığım hamuru üzerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de tariflerimle ilgili aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlar kısmına yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. İkinci hamurumu da ilk hamurumun üzerine yerleştirdikten sonra şöyle kenar kısımlarını uzatıyorum birazcık. Tam üzerine gelecek şekilde ve en kenarları da parmaklarımla gördüğünüz gibi sıkıştırıyorum açılmaması için. Sizler dilerseniz farklı şekillerde de verebilirsiniz ama ben klasik olarak daha kolay olsun diye bu şekilde yapmayı tercih ettim. Gerçekten böreğin hiçbir zor bir kısmı yok. Hepsi çok kolay. Mutlaka denemenizi istediğim bir tarif. Tavsiye ediyorum sizlere. Böreğimi bu şekilde hazırladıktan sonra kenara bir tane yumurta sarısını ayırmıştım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar yoğurt ilave ettim. Yoğurt hem güzel kızarmasını sağlayacaktır hem de böreğinizin daha yumuşak olmasını sağlayacaktır. Fırça yardımıyla böreğin her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını sürüyorum. Eğer yoğurt yoksa dilerseniz süt de kullanabilirsiniz. Süt de aynı işlemi yapacaktır. Yumurta sarısını sürdükten sonra şimdi üzerine susam ve çörek otu karışımını böreğimin her tarafına gelecek şekilde serpiştiriyorum. Siz dilerseniz sade olarak da kullanabilirsiniz. Fırınımı 190 dereceye ayarladım. 190 derece alt üst ayar fırında üzeri nar gibi kızarana kadar fırınımda pişireceğim. Fırınımda yaklaşık 35 dakika kadar kalan böreğim gördüğünüz gibi pişti. Ama sizler kontrollü bir şekilde pişirin lütfen fırınınızda. Şu an hala çok sıcak olduğu için biraz zorlanabiliyorum. Ama ilerleyen dakikalarda sizlere iç dokusunu göstereceğim. Önce bir bıçak yardımıyla böreğimi parçalara ayırıyorum.
Börek çok sıcak olduğu için öncelikle fırın tepsisinden aldım böreği. Ve şimdi sizlere yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem bir börek oldu ve çok lezzetli bir börek tarifi oldu. Tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yapılışı da oldukça kolay, hiçbir zorluğu yok. Sadece 2 bezeden hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben pırasa olarak tercih ettim böreğimi. Sizler ıspanaklı, kıymalı, dilerseniz patatesli olarak da hazırlayabilirsiniz. Her türlü gerçekten şahane bir tarif ve oldukça pratik bir tarif. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Dilerseniz videolarımı sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilir, kanalımın büyümesinde yardımcı olabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Ve bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.